Yn gyntaf, ar am. Helo, sy'n Jerry Hunter dwi. A Richard Wyn Jones dwi, a croeso i rifyn arbennig o bodlediad yr Hen Iaith. Podlediad lle mae'n Americanwr o Cincinnati, Ohio, sef yr athro Jerry Hunter o Brifysgol Bangor yn ceisio ddysgu rhywfaint yna fi. Gafodd ei fagu yng nghanol Ynys Môn ynglŷn â cyfoeth llenyddiaeth i iaith y hun. A mae hon yn gyfres arbennig ar gyfer myfyrwyr lefel A, lle da ni'n edrych ar pethau sydd ar y syllabus lefel A Cymraeg, a da ni yn y llyfrgell genedlaethol, un o adeiladau gorau Cymru yma yn Aberystwyth. A Jerry, be da ni'n mynd i wneud rwan? Wel, heddiw, da ni'n trafod chwedl Branwen, wrth gwrs, ar y syllabus da. Ac da ni wedi ffilmio pennod fer arbennig gyda llawysgrif wreiddiol llyfr gwyn Rhyferch. Ond fyma, mae yna gopi, facsimile da, sef copi o'r llawysgrif honno. Felly copi da, mae'n edrych fel yr un go iawn, dydi? O lyfr gwyn Rhyferch. Di copi ddim cweit. Facsimile. A mae'r cran, facsimile, dydi? Mae hydnod y... A mae di agor i ddechrau chwedl Branwen. Di gweld y by fawr goch yna, bendigidfran fab Llŷr, oedd frenin coronog ar Ynys Hon. Felly mae'n dechrau fyma. Felly dyma'r cyd-destun llawysgrifol. Ond dyn ni am ganolbwyntio ar y chwedl ei hun, Branwen ferch Llŷr, a thrafod rhai o'r themau a rhai ffyrdd o ddehongli'r themau. A dylwn ni ddeud wrth gychwyn, da ni wedi recordio pennod ar wahân yn rhan o'r gyfres arferol ynglŷn â Branwen, a mae honna'n mynd drwy'r stori yn fanylach. Yn fanylach, felly os oes gennych chi ddiddordeb mewn dysgu mwy, yna fi fydd na ddolen mynd â chi at y bennod honno, os da chi isio fo. Ond beth bynnag, tro yma, da ni'n mynd i ganolbwyntio ar rhai themau. So na ni cymryd bod chi wedi darllen y chwedl, a da chi'n dallt y chwedl yn fras. Da chi'n gwybod beth yw'r stori o leia. Beth yw'r stori o leia, da ni am drafod themau. Felly, dyn ni'n cael ar y dechrau darlun o bendigidfran, mewn llys yn harddlech, sef harlech, gyda'i chwaer Branwen, mae'n enwi i ddau hanner brawd Nisien ac Efnisien. Mae Nisien yn ddyn neis, mae Efnisien yn ddyn drwg sy'n creu problemau. Ac yn y blaen. Ond, i bod nhw'n harlech mewn llys yng Nghymru, mae'n deud ar y dechrau bod bendigidfran yn frenin coronog ar yr Ynys Hon, ar Ynys Brydain i gyd. Mae'n gwisgo coron Lundain. Felly mae'n frenin yn Llundain ar Ynys Brydain i gyd, ond hefyd heddiw mae'n digwydd bod yn ystod harlech. Felly mewn ffordd, mae yna ddau fyd dyn ni'n gweld ar yr un pryd yn fyma, sy'n diddorol. Ac am hynny, mynd yn ôl at yr hen syniad Cymreig na ni oedd bia Ynys Prydain cyn i'r Saeson gyrraedd. Yn union. A mae hwn yn wedi'w gosod cyn i'r Saeson yn gwthio ni allan o Loegr os licio. Yn union. Felly rhyw hen oes air chwedlonol cyn y Saeson, a'r hen Gymru yn berchen ar Ynys Prydain i gyd. Dyn ni'n gweld yr hen fyd chwedlonol yna, ond dyn ni hefyd yn gweld bendigidfran fel brenin Cymreig mewn llys Cymreig yn Nghymru. Yn harlech. Benodol iawn. Neu harlech. Felly dyna fo. Wan ta, mae'n dechrau dydi achos mae Matholwch yn dŵr i Iwerddon, gyda'r llongau i Iwerddon, achos mae eisiau prodi Branwen i greu uniad a heddwch rhwng Iwerddon a'r Ynys Hon. Felly, yn ei hanfod, mae'n stori am briodas frenhinol. A mae'n adlewyrchu gwedd go iawn ar gymdeithas Cymru ac Ewrop yn yr Oesau Canol. Doedd pobl oedd yn perthyn i deuluoedd pwysig, teuluoedd brenhinol, ddim yn prodi oherwydd cariad, oedd yn prodi am resymau gwleidyddol. Ie, a fysa, am hynny, gwleidyddiaeth ydy fy maes i, ac mae'r ffordd mae plant teuluoedd brenhinol yn cael ei defnyddio fel darn gwyddbwyll mewn gêm wleidyddol yn hen stori gyfarwydd, a mae meibion a merched yn asedau i'r teulu o ran creu cyngreiriau, o ran diogelu. A mae hwnna'n rhywbeth diweddar iawn. Ti'n gwybod bod fi wedi treulio dipyn golew o amser yn Norwy, Jerry. Pan ddaru Norwy fynd yn annibynnol yn 1915, os dwi'n cofio, mi ddaru nhw ffindio tywysog i fod yn frenin Norwy o Denmark, os dwi'n cofio, a phriodi hefo merch brenhines
Lloegr, achos oedden nhw oedden nhw'n meddwl sa hynna'n golygu bod y Lloegr yn fwy tebyg o warchod y Norwy annibynnol. Felly, mae hwn yn beth sy'n digwydd, go iawn. Sy'n wedi digwydd hyd yn ddiweddar iawn, ac o bosib yn dal I ddigwydd. Yn hollol, ac hefyd o ran llenyddiaeth Gymraeg, mae bosib bod chi wedi darllen drama Saunders Lewis, Swan, sydd wedi steilio'r hanes go iawn, Llywelyn Fawr, Twyson Cymru, brododd Swan, ferch Brenin Lloegr, I greu heddwch ac uniad ac yn y blaen. Felly mae'n rhywbeth yn digwydd go iawn, ond wrth gwrs, bod matholwch a Branwen yn prodi I greu heddwch cynghrair rhwng y ddwy ynys, mae pethau... Ddim cweit yn gweithio allan. Mae'n arwain at rhyfal. A nid un rhyfal... A hiladdiad. Ia, hollol. Rhyfal apocalyptaidd bron, sy'n lladd bron pawb yn Iwerddon, ar wahan I 5 o ragedd bichog, a pawb yn y fyddin fawr Gymreig, neu y fyddin fawr Brydeinig sy'n mynd efo bendigid fewn Iwerddon. Felly, y gwrthwyneb gawn ni, rhyfal anferth. Felly, mae'n bosib darllen chwedl Branwen fel testyn llenyddol arloesol radicalaidd sy'n berniadu'r wedd honno ar gymdeithas y cyfnod, neu pam dyn ni'n defnyddio merched I ffeirio I greu cyngeredau ar ran hynna. Dwi'n gweld y pel y dehongliad yna, ond o'n nid just normal, mi oedd defnyddio plant yn y modd yma yn hollol arferol, ac yn aml iawn doedd o ddim yn gweithio. Ti'n cyfeirio at Siwan a Llywelyn, wel, ddaru hynna yn y pen draw ddim gwarchod Cymru rhag cael i'w concro. So hwyrach dadlenni gwedd ar y gymdeithas a oedd yn gyffredin, a pawb yn ei dderbyn, ond doedd ddim yn gweithio. Dwi'n yn gwybod, ond mi oedd o'n dacdeg oedd yn cael ei defnyddio yn barhaol, ac yn aml iawn doedd o ddim yn gweithio. Ddim yn gweithio, yn hollol. A mae hwn yn enghraifft eithafol o lle dio ddim yn gweithio. Ac mae hyn yn arwain at thema arall sy'n gwbl ganolog i'r chwedl yma, sef yr ymrafal rhwng rhyfal a heddwch. Yn drychion, dyn ni'n gweld bendigidfran dro ar ôl tro yn trio bodloni matholwch ar ôl ei efnision ymosod ar geffyla, matholwch a'i hanffurfio, hwyrach na ni drafod ni eto, a mae'n talu'n iawn, mae'n rhoi iawn dal iddo fo, trio llunio heddwch, a wedyn yn Iwerddon, pan mae dynion llys matholwch yn clywed am y sarhad gafodd ei brenin, maen nhw'n mynnu cosbi Branwen ac yn y blaen. Yn gwrdd holl drafodaethau wedyn ar ôl I bendigidfran yn croesi'r môr a'i lynges a'i fyddin fawr. Mae'r rhyfal yn dechrau, wedyn maen nhw'n trio llunio rhyw gytundebau heddwch, a maen nhw'n ymladd eto. Felly mae'n wastad rhyw densiwn yn ôl ac ymlaen rhwng rhyfal a heddwch. Ond, roed ar y dechrau, mae'n ddiddorol, os ydych chi'n craffu'n fanwl iawn, ar y brawddegau cyntaf yna. Yr hyn gawn ni'n y darlun yna o deulu bendigidfran. Yn gyntaf, mae yna 2 frawd, Nisien ac Efnisien. Mae Nisien wastad yn creu heddwch rhwng pobl sy'n fi'n cwffio. Mae Efnisien yn creu cynnan, mae'n corddi, ac yn hoffi gweld pobl yn cwffio. Felly mae'r tensiwn yna yn y 2 frawd. Hefyd, 2 gymeriad canolog, bendigidfran a Branwen. Os dyn ni'n meddwl am yr enwau, bendigidfran, Bran, dy'r ail elfen, Bran, a mae oedd Brain a Chigfrain yn cael eu cysylltu â rhyfal. Brain yn mynd I fita cyrth y milwyr meirw ond mae'n fran fawr fendigedig, bendigidfran, achos mae'n gawr o ddyn yn llythrenol, mae'n rhyw hyd yn perthyn efo. Felly, ond mae Bran yn dynodi rhyfal. Ond be di enw I chwaer, ond Bran wen. A mae Gwyn o bosib yn dynodi heddwch. Felly mae rhyw awgrym cynnil o bosib yn yr enwau. Rhwng bendigidfran a Branwen a Nisien ac Efnisien, bod yna densiwn ymrafol rhwng rhyfal a heddwch yn mer esgyn y stori o'r cychwyn gyda. Ie, a mae'r busnes, y thema yma ynglyn â pwysigrwydd brenhiniaeth a ymwneud brenhiniaethau teyrnasau fo'i gilydd. Ac o'n i'n sôn yn gynharach ynglyn â'r ffordd mae plant y brenin yn cael ei defnyddio fel arf. Mae priodi yn arf wleidyddol. Ond hefyd mae personoliaeth y plant a gweithredoedd y plant wedyn yn mynd yn faterion gwladwriaethol yn dydyn. Felly pan mae Efnisien yn ymddwyn mor drychinebus, mae hynna wedyn yn creu argyfwng gwladwriaethol. Mae Branwen, maen nhw'n diol ar Branwen oherwydd bod hi'n cynrychioli y wladwriaeth arall. Felly mewn brenhiniaeth mae bob dim yn cael ei bersonoli yn llwyr. Da ni'n gweld rhywfaint o hyn falle'n oes Trump wrth gwrs, ond mae arweinyddiaeth yn
wedi'w personoli'n llwyr. A felly mae ymddygiad plant efo goblygiadau gwladwriaethol. Ie, a'r hollol. A fel dyn ni'n gweld gwern, plentyn Branwen a Matholwch, pan maen nhw'n trio llunio tylerau heddwch eto, mae dy weld geith gwern fynd yn frenin ar Iwerddon. Ie, a wedyn mae Efnisien yn ei ladd, yn ei losgi yn ddew. Hyn o dreisgar, de. Y plentyn, hyn mae'n ei arwyddo, de. Hyn mae'n sefyll amdano fo sy'n bwysig yn dda, de. Sef heddwch rhwng y ddwy dirnas, ynddo. So mae plentyn yn cael ei ladd, ynddo. Ac os oes gen ti fab sydd yn sadist a sydd efo digon o rym i wneud pethau sadistaidd, neu lle ti'n gweld Efnisien? Wel, union. Ie, hollol, de. Mae'n sawl ffordd o hongli Efnisien, ond y bosib dadla bod yr awdur ganoloesol yma wedi darlunio rhywun gyda problemau iechyd meddwl mawr, de. Bod o'n psychopath mewn ffordd, de. So mae ffordd mae'n disgrifio lygar ac yn y blaen. Ond hefyd, mae'n y beth eraill ar ran ymddygiad sydd yn cysylltu â'r gymdeithas. Fel, pan mae o'n gwylltio tro cyntaf, pan mae'n gweld y cyffyla, mae'n dweud pwy by'r cyffyla, mae'n dweud Matholwch Brenin Iwerddon sydd wedi dŵar i brodi dy chwaer di, mae'n gwylltio, mae'n amlwg nad oedd yn y briodas, mae'n flin nad oedd neb wedi gofyn i ganiatad i Branwen gael prodi Matholwch, felly mae'n gwylltio. Ac yn ar hynny, mae gyda fo rhyw hunan werth sydd wedi chwyddo ti hwnt i'r reswm. Mae'n credu fod yn ddyn pwysig yn da. Ti'n meddwl pwy dwi'n meddwl amdano fo pan ni'n meddwl am Efnisien? Fydd rhai o bobl sydd yn gwneud lefel A rwan ddim yn cofio Saddam Hussein, ond ti'n cofio oedd gynnu fo ddau fab oedd yn rhyw fath o ryw yn cael ei gweld. Rheoli Iraq. Ie, rheolwr Iraq, ac oedd y plant yna'n cael ei sbwylio yn nodedig o dreisgar yn cam ymddwyn. Mae Efnisien ydy. Yr fersiwn yna, mae wedi cael ei sbwylio, does yna neb yn dweud nad efo, mae'n ymddwyn yn drychu'n ebus, mae hynna'n creu crisis gwladwriaethol, ac yn y pen draw, hiladdiad a pawb yn marw. Pawb yn marw, hollol. Mae'n amlygu'r thema yna mewn ffordd o fawr, dydy. A wynta, pan mae'r rhyfel yn dechrau, y ffordd dyn ni'n clywed bod bendigidra, mae Branwen wedi gyrru neges dydy draw dros y môr gyda'r deryn, a mae bendigidra yn dŵad, mae'n gawr o ddyn, felly mae'n cerdded dros y môr gyda'r llyngas. A mae meichiaid, dwi'n bod wedi meichiad rhywun sy'n cadw moch, bigael moch, i gilydd moch. A maen nhw'n edrych ar ôl y moch ar lan y môr, felly mae moch i Iwerddon yn cael torhilo ar y traeth, ac maen nhw yna gyda'r moch, a maen nhw'n gweld rhywbeth rhyfedd, a maen nhw'n rhedeg at y llys i ddeud wrth y brenin Matholwch. Be maen nhw'n wedi gweld, ond mynydd ar gerdded, mynydd yn symud dros y môr, a coedwig, Wrth gwrs, y coedwig yw'r llonga, yn y llynges gyda'r hwyl brennau. Mae'n ddelwedd wych, a'r mynydd yw bendigidran yn ymosod. Ond mae'n wych mewn ffordd, achos mae'n ddarlun mor hudolus, mor ffantasiol. Ond eto, mae wedi seilio mewn reality daearyddol i'r raddau. Lle dyn ni'n byw yn Gogledd Cymru, weithiau adeg machlyd, dyn ni'n gallu sbio dros y môr, a fel arfer dyn ni'n gweld gorweld yn byd, ond weithiau adeg machlyd, os yw'r tywydd iawn, dyn ni'n gweld bryniau wiclon i Iwerddon. A mae'n hudolus, mae fel rhyw wlad hudol yn ymddangos allan o'n un lle. Felly, yr un fath, os ydych chi i Iwerddon, adeg y wawr, maen nhw'n sbio dros y môr a maen nhw'n gweld mynyddoedd Gogledd Cymru weithiau. Felly mae gweld mynydd yn symud dros y môr rhywbeth sydd yn adleisio reality i rhyw raddau. Yndi, mae hwnna'n bwynt pwysig os da chi ddim yn dod o'r Gogledd o'r Llewyn o Gymru, neu da chi ddim wedi bod yn Iwerddon yn sbio nôl i Gwer y Cymru. I gofio hynna. Ti yn gallu gweld yma, ar ddwrnod clir, os ti'n y lle cywir. Mae'n bob yn hyn, a mae'n hyfad. Waw, mynydd, lle nad oedd mynydd o'r blaen. Dwi'n gywir yn meddwl, os ti'n mynd i ben draw Pen Llŷn, ti'n cael signal mobile Iwerddon. Dyna ddim mobiles yn yr oesau canol. Ond dyna'n mhoint i, dyn nhw ddim mor bell o'i gilydd. Yn union, hollol. Ond, iawn, ond mae'r ddelwedd yna, mae'n ffordd wych o gyflwyno'r ffaith bod rhyfel mawr rhwng dwy dirnas, dwy ynys ar fi'n dechrau, achos mae fel pe bai ynys Brydain i hun, y mynyddoedd yn symud draw i ymosod ar Iwerddon, Felly mae'n ddelwedd wych, Mae'n ffantastig ar hynna, A wedyn, dyn ni'n cael y rhyfel yn Iwerddon a'r ymdrechion i dawelu bendigidra, maen nhw'n adeiladu'r adeilad mawr iddo fo.
Dyna'n milwyr wedi cuddio mewn sacha, mae'n Efnisien yn achub y dydd y tro, de. A wedyn, pan mae'r rhyfel yn dechrau eto, mae gan luoedd matholwch y pair hudolus yna, felly mae'n gallu rhoi milwyr meirw yn y pair, dadeni, mae'n dod allan yn fyw eto. Ond, dyn nhw ddim yn gallu siarad nacdyn. Mae'n dweud, mae'n dod allan yn fyw eto, ond heb y gallu siarad e. Mae hynny'n ddiddorol, achos mae fel, sy'n meddwl am y ffordd mae'r chwedl yn archwilio rhyfel. Mae fel, oce, wan, da chi mond yn rhyfelwyr. Da chi'n mynd perthyn yn llawn i gymdeithas. Da chi'n gallu gwneud dim byd arall. Peirianna lladd. Ie, peirianna lladd yn o'n unig. A mae rhywbeth am hynny sy'n iasol, dwi'n meddwl, o'r hynny da. Roedd rhyw zombies sy'n mond yn lladd. O, dyna yn union o'n i'n meddwl amdano fo. Mae allan rhyw beth sci-fi bron yn dweud. Ie, zombies sydd jyst yna yn lladd. A wedyn mae Efnisien yn achub rhywfaint ar ei... Na, sori. Mae Efnisien sy'n chwalu'r pair ar y leia, mae'n torri galon i hun wrth chwalu'r pair, dyna ni. Ond wedyn da, mae'n gymaint o beth yn digwydd does yna. Mae'n saith sy'n fyw ar ôl y fyddin fawr fath draw o Brydain, lle de. A maen nhw'n mynd, bendigidfran wedi cael ei glwyfo, dydy, maen nhw'n dweud, i ladd yr gair, lladd, fel dyn ni'n dweud lladd gwair, weithiau lladd torri ben i ffwr a mynd o'i ben efo nhw. Ac mae'n amwys yn y testyn, mae'n posib bod i bennod dal yn fyw ac yn sgwrsio'n braf efo nhw. Mae'n posib bod mae'n gawr anferth, na bynnag yn hudolus, dydy. Mae'n posib bod yn golygu nad yw'r pen yn pydru ac yn drewi. Mae'n anodd gwybod yn union beth sy'n digwydd. Sydd hefyd yn anaturiol. Mae'n rhywbeth yn mynd ymlaen. Mae'n ei gyd yn hudol mewn rhyw ffordd. Felly mae'n mynd â ffen bendigidfran, de. A dyn ni cael afo pen byd bond, felly mae'n gwrysol am y pen. A Branwen, a maen nhw'n croesi'r môr, maen nhw ar Ynys Môn, mae Branwen yn sbio, mae'n dweud bod mae'n y ddwy ynys wedi dyfethu ymherwydd i, mae'n torri chalon ac yn marw yn cael ei chladdu fyna ar Ynys Môn. Wedyn maen nhw'n teithio am flynyddoedd yn dde, ar hyd ar y fordydd, maen nhw'n ôl i hadlech, maen nhw'n cael ei hadloni gan adar Rhiannon, rhywbeth hudol sydd yn adloni. Maen nhw'n mynd lawr i walas ym Henfro am lawer iawn o flynyddoedd. Ac mae'n deud yn ystod yr holl gyfnod, maen nhw'n hapus. Mae pen bendigidfran dal efo nhw, a bosib yn sgwrsio efo nhw o hyd. Dyn nhw ddim yn cofio'r holl dristwch. A mae yna drws yna yn walas yn mynd fo drws na ddylid i agor. Ti'n gwybod yn hyn oherwydd? Na, Geraint Jarman newydd yn gadael ni, a ddari o sgwennu yn amlwg wedi cael ei ddylanwadu'n fawr iawn gan Mabinogi a Branwen yn benodol, dwi'n meddwl. Felly, fysa nghyflwyniad cyntaf i'r Mabinogi wedi dod drwy wrando'r Jarman a cyneuon fel Aberhenfelen, y drws ar Aberhenfelen, drws na ddylid i'r agor, Trialon Branwen. Efnisien. Mae lot o'r stwff yna yn dod yn Jarman. Os da chi ddim wedi clywed y cyneuon, dylsach chi'n neud, maen Geraint Jarman. Felly ti'n gwybod y drws na ddylid i agor. Ac os unwaith, mae un o'n dweud, meddwl ar fy marf, nhw'n dweud, rhag yng nghywilydd os nad yw i, os y barf a locsyn yn arwyddo wrwldeb, dyn, fath o'ch di Richard Eriw, Ie, fes ni ddim llawer o ddyn yn yr oesau canol heb far, Ti'n meddwl ar fy mar, felly mae'n gorau agor y drws, a mae'n agor y drws, a wedyn unwaith mae'n agor y drws, maen nhw i gyd, y saith yna, maen nhw gyd yn cofio pob peth. Maen nhw'n cofio'r holl dristwch. Cofiwch, maen nhw wedi bod mewn rhyfel effernol o apocalyptaidd. Mae pawb wedi marw o ddwch o bron, y rhan fwyaf o'i ffrindiau a'i teuluoedd yn dde. A maen nhw wedi lladd bron pawb wedi werfo, maen nhw wedi gwneud peth ofnadwy. A maen nhw'n cofio hynny i gyd. A wedyn maen nhw'n gorau gadael gwalas, maen nhw'n mynd i Lundain i gladdu, achos mae pen yn dechrau pydru. Maen nhw'n claddu pen bendigidfran yn y Gwynfryn yn Llundain yn wyneb i Ffrainc i gadw ymosodiadau estron, gormes estron draw. So mae dal nhw hyd yn perthyn i bendigidfran yn dal i warchod yn Ysbrydain wedi gladdu fyna. Ond mae'n beth rhyfeddol dydi ar y diwedd yna. A dwi wastad yn gweld hynny fel rhyw ffordd ganoloesol o drafod be dyn ni heddiw ni alw yn PTSD, hynny yw milwyr sy'n bod mewn rhyfel.
a maen nhw'n deal the trauma, post-traumatic stress, sort of de. Shell shock adeg ar ôl cynt ar ôl de, ond problemau seicolegol mae milwyr yn cael ar ôl bod mewn rhyfel. Ac felly, mae'r milwyr hyn sydd wedi bod mewn rhyfel ofnadwy yn Iwerddon, maen nhw eisiau anghofio amdano fo, am flynyddoedd, am ddegawdau. Ond yn y pen draw, does na ddim dianc. Does chi'n gorfod agor y drws a wynebu eich gorffennol i gael camu ymlaen i'ch dyfodol mewn ffordd. Dyna sut dwi'n gweld hynna, de? Hynna'n sobor ddorol. Am o'n i bod o'n un o'r testunau mwyaf gweidlyd dwi erioed wedi ddarllen. Wyt ti ddim wedi darllen llawer o lenyddiaeth ganoloesol felly? Ond mae pawb yn marw, Jerry. Mae pawb yn marw. Ond, ia, a mae'r... o safbwynt y rhyfelwyr i hunain, dwi'n siŵr bod chdi'n gywir, mae rai bod yr cyfnod yna'n gorfod ffindio ffyrdd o drafod o mewn llenyddiaeth. Am o'n i yn yr un ffordd a ti'n ffindio gymaint o lenyddiaeth cyfoes ar draws y byd sydd yn delio hefo canlyniadau rhyfeloedd, canlyniadau seicolegol rhyfeloedd ar y rymladdwyr i hynny, neb sôn am y sifiliaid a'i hamgylch nhw. Mae'n thema gyffredin iawn, a mae hwn yn enghraifft. Yndi, mae'n draiodol, dydi? Yndi, ond mae'n rhywbeth eitha swrial ymwneud â'r ffordd maen nhw'n drin. Hollol, efo'r hyd a lledrith, adar rhianno yna, anghofio, a wrth gwrs maen nhw'n byw am ddegawdau. Dwi'n meddwl mae gan lenyddiaeth Gymraeg ganoloesol ffordd arall o ddelio fy hyn. Mae'r thema'n ymddangos mewn ffordd wahanol iawn, mewn barddoniaeth, gyda rhyw stori tu ôl yr barddoniaeth. Cerddi sy'n cael ei cysylltu â myrddin wyllt. A mae'n far sy'n proffwydo, mae'n gweld y dyfodol lle, mae cerddi gyda fo yn trafod i broffwydolaethau. Ond yn ôl y stori, oedd o'n ddilwr, yn rhyfelwr, ac mewn brwydr da, ath o'n wallgo. Ath o'n fynd o'i go gan y frwydr a rhedeg i ffwr, yn mynd i guddio mewn coedwig. Doedd o ddim eisiau gweld pobl ar ôl hynny. Ac mond ei chwaer Gwenddydd yn cael dod ato fo de. A dwi'n meddwl hynny'n ffordd arall o drafod PTSD mewn llenyddiaeth Gymraeg ganoloesol. Dyn wedi gwallgofi ar ganol brwydr lle. Dim eisiau gweld neb, mae'n byw efo anafiliaid yn y coedwig de. Mae hynny'n ffordd arall o fel. Yn fama, dyn ni'n cael y milwyr yn anghofio'r gorffennol nes bod rhaid agor y drws, mynd ymlaen a'i wynebu de. Gwych, Jerry. Mae'n ysgytwol, dydi? Mae Mabinogi gyd yn... Bob tro dwi'n darllen Pedair Cainc y Mabinogi gan gynnwys chwedl Branwen, dwi'n rhyfeddu. Mae'n gymaint o themau, gymaint o lefelau, gymaint o hynna. Mae'n sicr yn marn i. Mae'n ddeunydd traddodiadol chwedlau llafar tu ôl i'r chwedl lli, ond dwi'n gweld llaw artist creadigol ar waith hefyd, yn sarni'r cyfa i fewn i destun llenyddol sy'n gampwaith rhyfeddol. Felly, da ni wedi cael cyfle i drafod rhai o'r themau. Cofiwch os da chi eisiau mwy, da ni wedi recordio pennod arall a fyddwn ni'n cyfeirio ato fo yn y nodiadau ar gyfer y pennod hon. Felly, croeso chi fynd i wrando y fyna os da chi eisiau mwy. Ond yn y cyfamser, diolch yn fawr iawn i chi am wrando, gwylio. Diolch i Richard Martin sydd yn recordio hyn i gyd. Mae'n bobl eraill, da ni angen diolch ddyn nhw. Llyfrgell Genedlaethol yn bennaf oll sy'n caniatáu ni weld y trasora yma. Ond Jerry, pwy arall da ni angen? Hefyd dwi o ran Ysgol y Gymraeg, Prifysgol Bangor, a dyn ni'n creu'r gyfres arbennig hon o podlediad ar eich cyfer chi. Diolch i'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Hefyd, dyn ni wedi cyweithio cybac i drafod y syllabus. Diolch iddyn nhw felly. Ac diolch i chitha am wrando a phob hwyl gyda'r arholiadau. A mae'r podlediad Hen Iaith i gael ar YouTube, ar yr holl apia podlediadau. Da ni ar gael gyntaf ar am. A gyda hynna, diolch yn fawr iawn i chi. Hwyl. Hwyl fawr.